Hello, hello. Tuni a hi thing kahin lhoh hon ding ahi. Tumpi nisa noiya akivai gei thim tan tuni. Kin khat na kathi hon le kahung gei hon in. Tua hi thing kahin lhoh hon ding. Akeh chu nangin pole chun na. Jinu mo thu ni sa, ahat na, ahat sa. Ahat na, ahat chu la. Kacha mo te nei sa. Biam adim lou poi jeng tang. Adim di chat chu hi. Hai. Pata chu, pata chu. Loi, loi, ati loi. Chapa. Tui kadoh peng kati. Uha. Agi, agi. Hai ha. Lalam val jing hi. Lampi a kakinga pa tai. Lampi a kakinga pa hi o. Nisa sa. Hai. Nom hi be. Mi pot pui vet le. Kira kinoi si jia in ipu le. He ha. Ahai. Aha dan ha ja chom be mi pu to. Ei pu va kikhel he. Khatvei kalhun le kathi di chat ni. Kani lhum hon di nam, kahung kinah doh teitei hon di. Kajinu ahat behseh, kapha jou hi. He, thil gih pu vang hi, kabol louna kum 15, kum 15, 16 lang ahitan thil gih kapu louna hi. Tuni hi, kapu chu as, akiphat le jang bou ve. Lam sao lam. 15 lang ahi te. Acha. Auto katol masang lang pe apan a thil gih kapu ta do. Lou ibolna chu kum 20 lang ta chu o. Ni chan kim niau la hi. Jeng jouse. Jeng jouse. Ahung nui na ni. He tuni hi amut kisu lou a e. Kivei to di di jong han. Ka ga hi khat nai ve. He ati. Hung ati. Chu hi kanu Len le kapinu hi lou java na kihou hon hi. Alou hon mang ana hal hon in as. Bang leng lung jeng hi tuni ha tu kha lheh jeng hon. Nom ta a, ngim sela na lha hon ta hi. Chu kanu Len ahin tutu a dinga. Ka khosung hausapi ahi. Anu Len na tukum lou na bol hi. Ipi pi tu din ti hai mo. He, he, ipi kitu le pha dam. Thing mon ijat na tu da ha. Thingpi themkhat ka tu ka hi. Thingpi. Ta ani. Lai, lai, kolbu kitu le ka ti. Kolbu ta thingpi na. Me ho them na. Oh. Nang ni, hepi nang lai pi, thing ijat na tu da ha. Bag 25 hi. 25, ana sa mong mong e, tam mong mong e. Ahi chu nang a hi. Lai gei gari hung lut le, thing pu na um pon na. Thanop a um lheh jeng e. Keiho a bou hi thing pu ha lheh sa. Hila hi thingpi tu di kati bou hi. Anu a nang lai pi na bol hai mo tuni. Kanu le ja pon tho le ja tuni ani lhum kei jeng e. Thing jong akitu chai hite kanu Len hin. Tahi. Me them i them mu chi them a bou bou hi tai. Hoilai na chi gu. Oh, check up ma na chi gu. Kipa um e. I lou u hoi thei jen tukum mang aka, lou aka lou vangin kichai gam gu tauve, i hat thei lheh jeng uve. Lou jao hi hin ve uve. Na jol nu a he. Na jol nu a ya tang lei di ha na. Hi gora a. Hiti hi akitun na sot pha na hi ato jouse ana ngot gam a na. Hiti hi ato vang gam ahitan. Kanu vin, hicha beng a hi apu jikin bora full bag bag kapu ahin. Kapha jou hi e, ama pu jong hi bora khat lhing dih chet ahi ji ahi. Chi beng a hui pu le. Heis. Kapu chai va hon de tai. Sam kikan phat na chu ga ni jin ka jinun. Kanu hin. Kikan phat chai te hung kipat de tai. Anung khat te yo, na ka ngan si bo chu. Ka pu pel chu o. Chi man a chu nin ho si ki. Tuni hi ho si ka ha ni li a yin. Ga hi pon la. Ana phe vu vu kit tan. Kei hi genthei cha kahi bou ve o. O ta ka hung kihi to kit ve. Ka to ve to kiham ve ve ji. Tu kit ve. Hung um nalai a. Kei kipat masa ni ti chu. Nang na kipat masa le kei kon na kan pat di chu la. Kilhon di lou. Kipat di. Namkol atung langa um ji bana. Namkol chu pu thei la na. Kino tung a. Ka lel kit ta. Ma te tu ji ho, chu ka ti ji. Pen nang ka no ji ai. Kati aban dia ti ka hlei dia khat ka ham dia ti. Chu bala. Kati hon e ong. He, na na in phai, he, na na in phai. Ka lel tai, nisa sat pha ni. Lel tho vai. Ka pang thei he ka lel vale. Ka hung lel doh e. Nom a. Nom hi ve ne na to ipi nom doh. Nang bon diau lo. Pang ka lel in. He pa. Iti hi to kum lung di le. Ti behseh a jong hi kimi mo a tan. Leiset chung hi. Hiti hi, hi jing e. Pathen in ulsa long dinga, ulsa longa kivah dinga, eiteppi na jal uva hi, oi, pon tho ta, ulsa longa kivah diu hi jing e o. Ima gel thupi di behseh poi. Ulsa longa kivah le bou lungna chim umin. Pathen lungdei jong ahi e. Tua, ka jinu, phatseh a, ka jinu masat jeh a chu ka tu chung chu ka thang tom tena, ha bol a, ka kibol a. Ka khel tan hi la khu ana kinga a, kinga lou beh a. Ka khel tan hi, ka lunghang a. Ama seh seh. I ham, numei i bol a, numei chunga. Numei noiya kikun tham ta. Ka khel tan hi bou ve. Ajong le ka kup lhang hi. Tui bottle khat ka kipoh hon a, chi ahi. Ka nilhum hon gu. Nai to le tui a ki nilhum ji ahi. Don va se ni la. Phun hi ta. Tuni lha sa chu ka den same kihun hen la. Same kine le o. A kihat di dan na be. Du cha nam sa. Chok ka chok pi dan. Au ma le tu pai dan. Nu he o thi lo ma lai tu a ka na. Pi di yo. Chi na dia. Din phau na lai. Phau be na lai di sa. Tuni khat tuni sa, tuni si ni sa, ka si ni sa. Nom poi, nom poi. Tahi khat vei vei ka lhun hon le. Cha bora neo hi um de, kin chu ka pu ding. Ka jinun che pu le. Kichai di tai. Jingkah le hiche aneo hi kipotu tante. Hes, ka namkol jong kum 10 val pi jal chunga kikoi le hiti vom jing, es, ahoi dan hi tul leng. Bu um lou te ka hung um on da. Tin jong chi pu to di na lai. Tin langa jong ko tin. He, ka tin pu hi. Mi hon in jong, in lien tah na sah got e bang e eiti jeng ve, tin pe 10 lang ka pu to de che. Hei ha. Chi achaina last trip ahi o. Last trip ahin. Ka nu jong alel lheh tan, kei jong ka lel tan. Tunia dinga hiche ka lhun hon le kichai ding te. Pathen lungsetna jal a kilhoh chai hon e, ka ngap lel penpen khat. Bem ni le la. Alu gui gei a na do jing e. Alu gui ho na. Abe gui ho gei na. Ana do jing e. Tuni thing kilhoh vang chu nasa mong mong e. Pathen in ei lungset uvin. Akingap lel penpen. Thing lhoh, thing chi lhoh adi hi. Natoh la la ka ngap lel pen ahin tuni ka kibol doh hon in. Pathen ka thangvah hon e, ka kipah lhon e. Tua hi ka kilhoh chai hon in tan. In ka jot hon ding tai. Tua hi atu ding, alei suhtheng ding ho vang avat nalai in ti ho hi. Hin kibol bol nalai ding, bu jong kan sah ding, toh ding a, toh ding hi. Akise dim jeng e. Bol ding a lom cheng, eihin bolpeh uvin lang, like, comment, share, neihin ha bolpeh uvo, lungset tah in ka channel hi vet thei hi jongle ngailutna jal in na, anom nom kibol doh jou hi jongle, eina vetpeh uvin lang, neihin support uvin ti chu, kei le ka jinun, tepna sangtah kahin nei hon ahi, mangpha fel fel ute. Bye bye. Bye bye.